Djaluna anochi riba kaminda prinsipal di Solito pa Tankilander ta keda registrá un aksidente entre un outo i un peaton. Mesora patruya polisial di Oranjestad a keda despachá ku urgensia na e sitio i na yegada di e promé patruya a bin enkontrá ku un hende muhé bentá abou ku sanger na su kurpa. Mesora ambulans a presentá na e sitio i paramedikonan a brinda asistensia médiko na e hende muhé i despues a transport'é pa hospital pa asina haya tratamentu médiko avansá. Spesialista di tráfiko tambe a presentá na e sitio pa asina hasi nan investigashon nesesario. Djamas den oranan di kuator di madrugá outoridat ta keda informá ku tin un negoshi na kandela pa nòrt di Cayena Mall na Tarabana. Di biaha a despachá patruya polisial ku urgensia na e sitio. Na yegada di promé patruya en bèrdat ta enkontrá ku un negoshi ku ta bende muebles i matras kompletamente na kandela i agentenan polisial ta solisitá brandweer ku máksimo urgensia. Mesora sentro di emergensia ta despachá dos trùk di brandweer n'e sitio. Na yegada di bomberonan a kuminsá dominá e kandela feros aki pero tabata tin mester di mas personal pa duna un man i tambe un trùk ku por hasi operashon na altura haltu debí ku e depósito ta grandi. Na promé instante bomberonan a konsentrá pa e kandela no ekspandé na e tire shop ku tabata tin banda sùit i un otro negoshi ku tabata tin banda panòrt. Personal di Elmar tambe a presentá pa asina interupí e koriente di e negoshi ku tabata na kandela. Despues di basta ora bomberonan a logra di paga e kandela por kompleto. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.